Yella-d ass-a n wass n ssebt 25 di magu, deg uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer n temdint n Tizi Wezzu, yiwen n leqdic usmekti n umaray, amedyaz d uneɣmas Ṭaher Ǧawet, yewwḍen leɛfu Rebbi ass n 2 yunyu 1993, mbeɛd imi yettwet i yiwen utɛeddi n rrebrab ass n 26 di mayu 1993. Ilmend usmekti n win i s-yennan: "Ma tenniḍ-d ad temmteḍ, ma tessusmeḍ ad temmteḍ, ihi ini-d temmteḍ", tella-d yiwet l'exposition yeɛnan ayen i d-yeǧǧa yura-t d wayen d-uran ɣef tudert-is. Akken d-tella yiwet n temlilit ideg yeḥḍer gma-s yakk d l'association Taddart-is Ulxu, Lǧiha Uẓeffun, anda d-fkan cchadat amek i yella yettɛic Ṭaher Ǧawet. Akken diɣenni wwin-d kra isefra ilmend usmekti-ines. Tizi Wezzu, Belqasmi Muḥend Saɛid.